Доброе утро. Бур асывводз. Этот рассказ, который действительно был, далёкие 70-е годы, есть у меня этот рассказ и в книге моей. «Я и односельчане», по-коми «Ме да ас сиктсаяс». Расскажу-ка я на своём родном языке. На русском если рассказать, не так будет интересно. Слушайте, которые знают наш родной язык коми, до конца. Кывзӧй. Тайӧ вӧлі важӧн нин, 70-ӧд воясын. Менам керкаӧй вӧлі строитчӧма нин, олам нин вӧлі татӧн. Пӧрӧді пес тӧвнас. И муні гаражӧ, отделение совхоза вӧлі тані. Трактор корны, мед вайны пессӧ. Пыри гаражӧ, тырыс йӧз: механикъяс, трактористъяс, шофёръяс. Сэки вед зэв уна техникаыс вӧлі. Гашкӧ, 13 машина вӧлі унджык. Трактор йывсьыс сёрниыс абу. Ӧні вед тай вит трактор либӧ ли только ветлӧ. И всё. Некутшӧм машина нин абу. Пыри управляющӧй отделениеӧн Анатолий Александрович Мишарин да механик Павлов Александр Григорьевич сеталӧны наряд. Кодлы кытчӧ мунны. Трактористъяслы, шофёръяслы. Ставыс кывзӧны. Ме тшӧтш пукси, абу лӧсьыд наряд разӧдігӧн сёрниӧ сюйсьыны. Пырис зэв ёна батькысь нывбаба, Дзиянысь, Кирӧ Марпа. Сӧткытӧгыс вообще оз вермы овнысӧ. Зэв вӧлі бура гудӧкасьӧ. Невсӧ уджаліс колхозын трактористӧн. И война кадӧ, и войнадзыс на, да война бӧрас да. Пырис, матыстчис управляющӧй дорад. Анатолий Александрович дорӧ. Толюк! Сё зорӧта, шаньпи, муса мортӧй. Пеж, блядь, пестӧ дыр он вай. Ставным кулӧны сьӧрамысла. Сёрӧны мортыд, матысь мортыд эз удержит. Вот татшӧм вӧлі вӧвлӧмтор. А пока став бурсӧ. Талун зэв бур луныс, шондіа. Пока.